So akong basahon ng ilahang message para nimo. Sige. Happy Mother's Day to our main queen, our Mother Bells. We wanna say thank you, Ma. You are the woman who has given her all for giving birth to five of us. Yeah, thank you. For nurturing us the best that you can, for your unconditional love, and for all your countless sacrifices to all of us. And thank you so much, Ma, sa mga kinalamian nga pagkaon. We want to let you know that we all appreciate everything that you do for us, Mommy. We love you very much and hope that you enjoy Mother's Day today. Sending love from your sweet and caring children. Happy Mother's Day, Mom. Yung mga gibay lang, aragod oy. Aragod ma. Kasi puro mga Ma'am, sa mong message para nilang tanan. Thank you mga anak. Naglain pang unang lawas. Ibo ko, mag-isipon. Pero okay, lipay po tayo. Magatog naman ko ganina. Pag ako mag-ready kayo, mas sila maglakaw. Pero ako po mag-itaw, my God. You deserve this. So once again, Happy Mother's Day, Mommy Boy. I love with chocolate cake para ni mo na. So again, ikaninila tanan ni mga anak. Thank you, Timbon. Thank you, Ninyo. Thank you. Thank you, Christine, Melbeth, and I. Thank you, tanang anak, April, ni Inday, lahat, tanan, ni Sini. Tanan ako, mga pinagi, thank you, tanan. Kasas ng mga po. Iyo ko gipahila, medyo hirago na sila, Apel. Iyo ko gipahila. Digi ka ng daddy. Muna hilak juga perme. Huwag may nabot ko yung daddy ano kay mga anak na sa Mother's Day. Kasi na po siya anak ko. Na po siya anak. Gamar na siya. Oy. Gamar na. Kamura ang mga anak ang nagama inyo na dati. Pero kamo akong anak kasi nabot. Yes. Wow. Ma'am, mag-picture sa for remembrance natin.